Kuzangotulukira kuti gwengwe, no warning. Mavyete ambushed. Mavyete, mavyete, mavyete. Ndikudziwa kuti ndi mmaujeni pano, ma 9, ma 9 mmenemu, past 9, Sunday. Ambiri mukukonzekera kupita ku ntchito mawa, kaya mmasukulu amenewa eyetu, komano mukuchita wind down, mukuyamba sabata lanu. Ndiye mangofuna ndikukumbuseni chinthu chimodzi chofunikira, chinthu chimodzi chofunikira chomwe timachitenga for granted. Ndikamaona pa social media pa, ndimaona kuti anthu ambiri akudzinamiza ndithu, Anthu ambiri akudzinamiza. Ndiye monga mwachizolowezi ndimafuna kuti ndikutani, ndikulondolereni njira, mavyete, koma kwambiri mavyete achinyamata ndi amene ndimatani ineyo, ndimafuna ndizalondolera njira. Mavyete, kwina kulikonse pa dziko lapansi pano, zinthu zikavuta, zinthu zikalakwika, pakachitika crisis iliyonse, mukamfunsa munthuyo kapena anthuwo, ambiri amanena kuti, "Ah, ineyo I wish things go back to normal, ndikufuna zinthu zibwerere momwe zinalili." Vuto likagwa, anthu akufuna life to go back to normal. Amalakalaka. Nthawi ya COVID aliyense amalakalaka zinthu zitabwerera back to normal, right? Koma muti muonesese, before COVID anthu amanena kuti moyo wawo ndi wobowa, life is boring. Monga ngati mawa si Mande, Mande likubwera limawali, anthu ambiri adzuka atakwiya kwambiri, chifukwa kwa iwowo Mande ndi tsiku lobowa. Kuti wafunse fachani tsiku lobowa, umva, "Is a normal day." Tuesday, a tsiku lobowa. Olo kwayimbira foni kuti, "Amwene, bwanji?" "Ah, nangoboweka mani, ndangokhala, umaziwa." Koma zinthu zikavuta akuti, "I wish life could go back to normal." Ambiri inu eti mumakhala pa social media apo kumajaja anthu eti, chifukwa ambiri simumaganiza. Ndiye munthu wanzeru eti amaoneka ngati chisiru kwa ndani? Kwa munthu osaganiza. Mukazamuona munthu amene amasangalala ikakwana Friday, amene amasangalala ikakwana Saturday kapena Sunday, Ndikumakuuza kuti Monday ndi tsiku lobowa, Tuesday ndi tsiku lobowa, Wednesday ndi tsiku lobowa, chifukwa zinthu zili normal, ameneyo, stay away from munthu ameneyoyo, chifukwa munthu ameneyo ndi osayamika. Akuluakulu inuyo mmadziwa, mmatenga zinthu kwambiri for granted. Day ina yake ndinazuka ineyo mamawa. Ntazuka mamawa mo, chinapezeka kuti khosi langa likutani? Likupweteka. Ndikukanika kutani? Kuyang'ana uku, kuyang'ananso uku, khosi langa kutani? Likupweteka. Ine, hey, khosi limene, khosi limene, khosi limene, khosi limene, khosi limene bwanji? Amene munthu amati akandira namuja kumaita kutembenuka thupi lonse, kulephera amene kuti kungotera. Nda anthu ambiri kungotera kuja makutenga for granted. AJB, hey. JB, oh, mmakutenga for granted. Tadwala ni khosi, ndipo mutazaona kuti kani ineyo masiku osaja nene makhala opanda kupweteka khosi kuti nali munthu wodalisika. Tsiku lina mani dzino kupweteka, dzino kupweteka, kulephera kudya. Kani masiku osaja amene ndimatha kukhala pansi paja kudya mwana umozichi, kani unali mdaliso. Magaye enuyo mmandisekeza kwambiri chifukwa ndine anthu osayamika kwambiri. Mmayiwala zonse zabwino zomwe zikuyenda moyo wanu. Inuyo chomwe mmaona inuyo ndi chomwe mulibe, komanso chomwe mukufunacho sichofunikira moyo mwanu, ndi chi extra. Akuluakulu, kuzuka bwinobwino ino, kumapuma, kutha kudya bwinobwino, kuchapa mbale, kuyenda bwinobwino. Ah, kuda JB wa ndakulu amene watu kumataone imene akuvinirapo, eh? Sangachite manyazi mkulukulu ngati amene kumavina, because I'm grateful kuti ndili ndi miyendo. Inetu galimoto ndimayisiya kwamba kuyenda wapansi 10 miles, kumadusana ndi anthu munsewu muja, nkumakuyang'ana ngati kuti iweyo ndi wina wake opanda pache. Iwo aja mimba zawo zili kuno. Akuluakulu, palibe galimoto yoposa miyendo yanu. Miyendo yanuyo ndi Rolls Royce. Kumamunyadira Mulungu, kumanjoya moyowu. Mukudziwa kuti anthu amene ali olumalaja amalakalaka ali ndi miyendo kuti chachonga avine, athe kuyenda kuchoka ukafika. Inu mukunena munthu kuti akuyenda wapansi, pomwe iye uja kuthokoza ndi Mulungu ziko kwambiri ndikutha kutani. Ndati ndikufunseni apa pati ndikuduleni miyendo, ndikupaseni Rolls Royce, kapena ndikupaseni miyendo muziyenda wapansi, musankha cha? Musankha miyendotu. Koma ndi anthu angati ino mmazuka mmamawa okwiya? Miyendo ikuyenda bwinobwino, impsyo ikuyenda bwinobwino, chiwalo chilichonse muthupi chikuyenda bwinobwino, mukutha kudya, mwasamba, mwachapa mkamwa, mwamwa tiyi, mwavala bwinobwino chovala, muli ndi nsapato, mthupi simukupweteka, eh? Mimba panapa makupweteka niko mimba ino, ino mimba kupweteka tu, mimba muja ino kupacha kulakalaka, ambuye, ambuye tangobwereza ni zinthu zikunomu, mimba mukupweteka. Adangote mungotukwana, muli busy kutukwana chifukwa zikukuwawani faki. Ino ndamene mumapanga zili zopoyirazo, mabwera apo mwakwirakwira anthu kuti samakulakwirani, eh? A JB mangobweza zovala zomwe zomwezo, komano vest imene mmayikonda bwanji, komanso mangojambulisa popopopo. Koma tu inetu I love my normal tu, chifukwa ndikudziwa it can be worse, eh? Ndimadziwa kuti moyo ungathe kuvuta kuposa pati apa ndi pa mdaliso. Inu munangati muone zomwe Satana amakukonzerani, zomwe anthuwa amakufunirani, pomwe mulipo, oh, ndikumwamba, ndikumwamba. Ena afe kunakhala kuti mphamvu ya moyo wathu uli m'manja mwa munthu, bwezi pano pa mphusi zidadya kalikali. Ndi zomwe anthu amafuna, mutafa, mutaola. Koma muli pa dziko lapansi pano, muli moyo, mukudandaula cha, eh? Zazing'ono zimenezo, zazing'ono. Choyamba munthu be grateful that zinthu zili normal. Monday ndi tsiku lokuti inunso mantha kunjoya, kusangalala, chimodzimodzi Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Palibe tsiku la special. Muchaka muli masiku angati? 365. Ndiye munthu uzingokhala Friday weekend, eh? Ma weekend alipo angati muchaka? Pa mwezi ma weekend alipo angati? Full. Ndekuti ino muzingokhala 4 days. Oh, muyonga ndiobuwa man. Oh, muyonga ndiobuwa, ngasi mmangote. Ku Malawi idu kuli zanthu zongosilira miyoyo ya anzawo. Akuluakulu, ine ifa ndikuuze chilungamo, ine sindimasilira munthu, mwamva? Kaya lini ndalama zotani, kaya ndochoka bwanji, ine ndikazuka mamawa, nsakunamizeni, ndimachita kusangalala kuti Mulungu anandilenga ine kukhala JB, ndipo sindilakalaka kufuna kukhala munthu wina. Andiza munthu wina ndibe nazo ntchito. Ine ndimasangalala kukhala mkhungu langa ine. That's why simungampeze munthu nake amene angabwere apa kunena kuti amene tinyambwalisa intana. And I'm comfortable in my own skin, so I don't need to impress anybody. I don't need to fit in. You don't need to like me. I don't care. I'm happy, I'm well, I'm healthy. Ndazuka bwino. Sindikumva kupweteka kapena paliponse. Nini ndikadandoleza munthu unena zonena za munthu wina wake okuta kuti? So ndikangana bank account yanga, opinion yake sidani, sindilipirira renti, ndi ndikakhale basi busy kumapanga zamenewo, Ayi, ayi, ayi. Ndemavyete mukamakhala ito uzimakhala anthu opusa ya. Be grateful. Tizinthu ting'ono tomwe matitenga for granted ichi, Mulungu akatitengano ndipo muno umaona kuti, ah, kani munthu une pabwino, eh? Ndiye kumayamika pomwe ulipo, osamakhala zinthu bazongosirira, mangozipanga compare ndi anthu, mangozipanga compare ndi anthu, kumamona ngati Mulungu uja ndoyipa. Mulungu wayipa pati? Tonsefe sitingakhale chimodzimodzi. That's why you don't have to compare yourself, chifukwa nkhondo imene uyiluza, chifukwa Mulungu amapasa musiyana. Chomwe ukupasacho, role imene ukupasa Mulungu, Mulungu kuti uyipange play, play it the best you can. Ndizo Mulungu akutanizo. Mulungu amakuyesa atakuonetu kuti amene azisankha yekha kapena asankha chigulu kapena asankha zonena za anthu. Choose yourself, choose yourself. Peace of mind, peace of heart. Ah, amene alibe azinzake, alesa amamuswaya. Inu munamfunsapo JB kuti iyeyo iye amafuna azikhala pagulu ndi anthu? Simafuna azikhala pagulu, pagulu ndi anthu. Mwasuti anthu imene nawo, ndikafuna kucheza nawo ndimacheza nawo, komano ndimaona ndi mmene maganizira, maganizidwe opusa kwambiri, kumangoona ngati kuti moyo ndikunjoya. Ah, basi, Mulungu, ndizingonjoya, ndizingonjoya, ndizingonjoya basi. Siku limene ngati sinanjoye ndikuti ndi siku lobowa. Weekend iliyonse muli kumowa, mu weekend iliyonse muzichita entertain, weekend iliyonse mukufuna kupanga china chake. Kukhala pa nyumba somata dandaula, "Oh, man, nonkhala dini man, buwa man." Ah, zobuwa bwanji? Muzotena ndangati amene ali ni nyumba ino? Nde Mulungu wakupasani mpata kuti mukhale ni nyumba, mukulipira rent, chosainjoyera nyumba iyo ndi chani? Ah, mangokhala pakhoma amene walipira rent tu munthu kuti azikhala pati? Nde mona ngati samakhala pakho kumazinjoya zinthu zanuzi zomwe mazigwirira ntchito zomwafi. Osamangokhala munthu kapolo pa dziko lapansi pano, kumangonamizidwa kuti basi moyo munthu umanjoya pa Christmas. Christmas ndi siku lalikulu lofunikira kuposa masiku onse, pa birthday. Yeah, every day wazuka is your birthday, because sleep is a cousin of death. Ambini sumazwa because you're not spiritual. You don't know why you sleep every day. You're practicing what? You're practicing death every day. God is reminding you kuti you're gonna sleep one day, uzafa. Ndichinkala chimagona. It's a reminder, the clock is ticking. Enjoy your life, Mwazukaso lero, eh? So every day you open up this pair of eyes of yours is your birthday, because when you sleep you die. Ndeizi imakuona ni basi constantly kumaona ngati ndi moyo ndikumangonjoya moyo. That's why simumaphunzira, Ziphunziso zambiri zomwe munthu umaphunzira zimachoka muchani? Mu pain, mkuwawa, mmazunzo, eh? Mma difficult mmenemo ndimene mampangisa munthu kukhala munthu wamachuwa. Ndiyo samakonda sokhala so munthu unkonda kunjoya, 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 kunjoya. Nthawi zina kumapangapo undergo, Instead of kupita ku birthday party, tapita nakai kumaliro. Ku birthday kuja simukaphunzira kanthu kaphindu, kumaliro kuja mukaphunzira chinthu cha phindu. Ndiya timangopanga embrace kunjoya. Koma sitimafuna anthu atione at our lowest, because timafuna kuti anthu aja azitiona ngati kuti ifeyo we are perfect. You're not perfect. Chomwe chimatipangisa ife kukhala anthu unique, Is our what? Our flaws. Mutu wakulu ndi umene umakupangisa iweyo kukhala ndani iweyo. Anthu ambiri omwe amasekedwa because of flaw yomwe ali nayo, chimamalizira kukhala ndi chinthu chija cha phindu. Kunoko kuli nkhani ya ujeni, Rudolph the Red Nose Reindeer. Rudolph anabadwa ni mphuno yofira, ndiye agwape azinzake samatani, samasewera naye, because amaoneka kuti iye uja ndotani, ndosiyana ndi anzake. Bwanji yana anabadwa ndi chimphuno chofira? Ndiye amamusala Rudolph uja. Komano pa Christmas chifunga chitabwera, Father Christmas ankalephera kutani, kuyendesa ujeni, hachi yake, because ankaona. Ndi anapita kwa Rudolph, kwa Rudolph, "Ndamva kuti mphuno yanu yamatani, imawala, ndiye tasogolera ni ujeni yangayo. Agwape enawa akamakoka hachi yangayi, tizidani, tione, tikasiye magift mwana." Rudolph anatani? Anaunikira njira yonse mpaka pa Christmas ana atazuka, aliyense anapeza magift yake. Ndiye Rudolph atabwerera kumuzi, anthu onse anamukonda, chifukwa Rudolph anaoneka kuti iye ngakhala anali osiyana ndi azinzake, anali ofunikira. Ndiye don't try to fit in. Ndizi munaona a Michael Jackson. A Michael Jackson anabadwa nyamata wooneka bwino kwambiri, wamphuno yachiso yokongola kwambiri, ndi iyeyo ndi mmene Mulungu anampangira mphunoyo, inali exactly yomwe inenera ndani? Iyeyo. Komano anthu amamunena, ndipo iye uja amasilira mphuno za azungu zosongoka, Ndi Rudolph uja anapezeka kuti iye uja kani kani ujeni, Michael Jackson anapezeka kuti iye uja watani, wakasintha chani, wakasintha mphuno, wakayikapo ya chizungu, zomwe zinampangisa iye kuonekana osaoneka bwino. Ndiye what am I saying? You people, love yourself. It starts from there. Anthu ambiri izo mmapanga zisime mmapanga because you hate yourself, you wish you were somebody else, koma mmayiwala kuti chomwe mukufuna kwa munthu uja is tailor made kwa iye uja. Phazi la munthu ina wake silingakutani. Ndi chinkana maona azimayi amba kumakayika milomo, ayamba kumasintha kumatani kumatani, kumazika, kumayika mabere osakhala, kumayika matako osakhala, because akulakalaka kukhala ndi zinthu siza sizawoyi. Ndi dziko lapansi limakhala limenelo. Anthu amene wawa ndi ma weekend warrior, ndimanenacho okuti they are not grateful of what God gives them, zomwe ali nazo. Ndiye amaona ngati ti Mulungu chanalakwisa, ine nakabadwa wamkazi. Munthu wamuna atu kunoko alipo kuno padziko lapansi pano amakazisintha ino, koma kwazana kuti uyuyu anali wamkazi, inuyo kukana. Ndevu zili kuno, chibesi chili kuno, munthu anabadwa bwinobwino wamkazi, koma kuti Mulungu analakwisa, iye akufuna amuna, akufuna amuna anzakewo. Mulungu analakwisa. Mkazi kuwafuna mkazi nzake, ati Mulungu analakwisa, ine bwezi ntabadwa wamuna. Anthu amenewo, stay away from them, because anthu amene wasali grateful. Inuyo be grateful of what you have. Freddie Mercury, Anabada ndi mano atali apa, alesa nkamuseka, koma ndi mano amenewo, ndi mmene iye amaonekera, ndi mmene amayimbira, zinampangisa iye uja kukhala chani, kupanga stand out. Ndiye anthu akamakusinjirira niso kwambiri, muzidziwa kuti pamene popo ndipo pagona chani, pagona talent yanu, because chimene chocho chimene chimakupangisa chani, iwe kukhala munthu wa special. Ndi instead of kumachipanga fight, embrace it, embrace who you are. Anthu ambiri achikuda samazikonda okhayi, because mzungu anapanga brainwash, kumaona ngati kuti chilichonse chachikuda nchona nchoyipa. Chinkana maona azimayi akufuna sisi loyira, chinkana maona anthu akupanga ma bleach, machani machani, akufuna kutani, kuyera, because kwa iwo kuyera khungu ndi kukongola. Si choncho ya. You are black, you're beautiful. God does not make any mistakes. Mmene unabadwira iwe ndi mmene wewe ukhalira. Mphuno yakoyo ka anthu azinena ka makutu azanena makutu oneseza bwinobwino, makutu amenewa is exactly what you needed. So don't try to change yourself, eh? Embrace yourself and be glad kuti iwe suli kuchipatala. Kuli anthu ambirimbiri ino akuvutika mzipatalamo, no health, moyo osaunjoya, kumapemphera kwa Mulungu, "Ambuye, Ambuye, Ambuye, tangobwerezani moyo ku normal, normal, Normal." Koma kuchoka chinthu cha normal cho chikunyoza Mulungu, chikupanga complain, sichikuyamika zonse zabwino zomwe Mulungu wachichitira. Mavyete kumakhala munthu woyamika. First thing in the morning, yamikani. Inde, mavuto alipo. Ndi ndani alibe mavuto? Tandiuzeni, ndi ndani amene alibe mavuto? Ino ndiuzeni chaka chomwe munakhalapo paziko pasi panopa chomwe munalibe mavuto. Koma mavuto asamakupangiseni inuyo kunjoya moyo. Mavuto samatha pena, Pena zoonaonazi, zokumamva imva izi, kumazipanga censor, chifukwa Solomon akunena kuti above all things, pa zinthu zonse, guard your heart, tetezani mtima wanu, because in there all the issues of life flow out of. Chifukwa mmene mumu ndime machoka chani? Machoka zonse za moyo. Ndiye anthu ambiri ino makhala pa social media kumangotere opanda kupanga censor, kumaona kuti, "Ah, ine izi sindingaonere, ine sindingamvere." Koma ayi amwe mukuwulira china chilichonse, mukumvera zina zilizonse, and you wonder why you are so messed up. Learn to censor, learn to guard your heart, learn to guard your eyes. Joseph atayesedwa ndi mayi Potifara, sananene kuti, "Ah, ndithana nawo mu zina la Yesu Khristu." Yeah, anathawa, Anathawa. Kuthawa kujanso muzithawa. Ambiri no matumizirana mavidiyo osakhala bwino ndithu, mukunena munthu inaketa kwenda kuchigulu, right? Ndiye mwatumiza video chigulu ichi, koma ponitumizira nzanucho, nzanu jaso ndi video jo wayesedwa nawo, wagwa wagwa nayeso chaniso muchigulu moja, because poonera paja akusilira. Ndiye wina akakutumiza ni video icha, musamaziyese dala kuti andionere video iyo. Ayi, video yolaula ayi, ine video sintani, sindionera. Ati taona munthu wakufa, taona amene amphera mwase, taona inu kumakhala kumuona zijazo. Amademoni, mungulosa mademoni, kumakana, kumakana, makana, "Ine sindingaonere, ine sindingamvere." Mtima wanu you are protected, koma osati, "Hey, ili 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 mapono machani zopana kumanda chani." Zonse zija ndi zimademoni, Mwagona usapemphera, mwazukanso usapemphera, Mulungu simukumpanga acknowledge. Moyo wako wonse ukungopangidwa chani? Control ndi chani? Ademoni. Kumayamba tsiku ndi mawa mawa, "Mulungu, ndikuthokoza," andiso kumatsekaso ndi chaniso, kumazichita protect. Mwamva mavyete, See no evil, hear no evil, speak no evil. Big up.